Pendek, Pak Adit masuk. Masuk tuh. Pak Adit, kita sekarang ngisi TST 3 kiri. Mohon disoting. Disoting. Isi TST 3 kiri disoting. Masuk monitor. Ya, masuk. Pak Adit. Ya, masuk. Ini TST 3 kiri soundingannya tidak ada perubahan. Info selanjutnya, Pak. Oke, di copy. Soundingan tidak ada perubahan. Ada kendala di valve. Mohon dibuka dekselnya. Oke, di-copy. Dibuka backselnya. Kita mau buka TST nomor 3 kiri. Nah, karena ada valve yang error sehingga tidak bisa diisi tankinya. Terusan dibuatkan reassessment. Setelah reassessment dibuat, nanti terus izin, nah, checklist izin memasuki. Nah, ini nanti ini dibuat, kemudian risiko reassessment. Terus ini yang berikutnya adalah ini izin memasuki ruangan tertutup, nanti dibuat. Kalau udah alat-alatnya disiapkan, anggotanya nanti diberi arahan sebelum masuk ke dalam tangki. Saluran sambungan listrik dan pompa-pompa valve harus dipastikan yang berhubungan dengan TST nomor 3 ini harus dipastikan kondisi off dan tertutup semua. Kerja nanti yang dari kamar mesin kan KKM dan 22 tahu. Nah, nanti pelaksanaannya CO konfirmasi kalau memang udah oke baru bisa di gas. Nah, blower sekian lama sampai bebas dari gas-gas beracun. Selamat pagi. Kita berkumpul untuk melaksanakan contoh snacking karena kita akan memasuki ruangan tertutup yaitu TST nomor 3 kiri karena valve-nya tidak bisa. Waktu ini berbahaya karena kadang ada gas beracun ataupun kekurangan oksigen. Jadi kita harus mengetes gas-gas yang ada di dalamnya. Maka kita akan melaksanakan dengan alat ini yang ada gas detektor ya. Nah, ini bagus ya. Jadi kalau oksigennya kurang dari 20,9%, dia akan bunyi alarm. Terusnya ini bagus.
masuk. Ya, itu tangki sudah di blower dari kemarin sore ya. Kalau coba dicek oksigennya dengan gas detektor. Oke, akan saya cek oksigen dan gas yang kandungan gas di dalamnya dengan gas detektor. Oke, makasih. Terima kasih. Anjungan TC 3 kiri. Oke, masa silakan. Tangki TC 3 kiri sudah dicek udara dan gas yang di dalamnya dengan gas detektor, hasilnya fit for entry. Oke, terima kasih. Bisa dilanjutkan untuk perbaikan balap di dalam tangki. Oke, terima kasih. Yuk masuk. Ya, visualisasi kita buka kunci-kunci buat membuka valve-nya, Boy. Saja di kopi akan dikirim kunci-kunci yang dibutuhkan. Oke, ditunggu. Terima kasih. Bagaimana kunci-kuncinya? Apa sudah lengkap? Oke, kunci-kunci sudah kita cek, kita lengkap. Bisa kita mainkan di bawah. Terima kasih. Ya, silakan masuk. Ya, valve sudah kita cek, sudah kita perbaiki. Untuk kunci-kunci selesai, ya. Banyak di kopi. Oke, saya akan naikkan kunci-kuncinya ya. Oke, di kopi. Tanto pisah, coba pisah. Jika bisa masuk. Oke, kalau sudah selesai valve-nya bisa naik. Lampu saya naikkan ya. Oke, di kopi kita balik, kita naik ke atas. Terima kasih. Lanjut di kopi.